Embaixadór kuaze na'in 20 hala'o vizita ba Ataúro, atu haree beleza no rikeza illa Ataúro nian, hodi promove ba mundu. Prezidénsia Repúblika tersa ne'e fasilita embaixadór estranjeiru kuaze na'in 20, ne'ebé rezidente no não rezidente iha Timor-Leste, hala'o vizita ba illa Ataúro, haree beleza no rikeza iha illa ne'e, hodi promove ba mundu, nune'e bele atrai investidór no turista sira. Embaixadór hirak-ne'e bá ho ró Bere Nakroma ne'ebé aluga husi governu no Prezidénsia Repúblika. Diplomata hirak-ne'e to'o iha Ataúro, simu tradisaun Ataúro nian hanesan lia dadolin no tebe. Xefe Kaza Sivíl Henriqueta Maria da Silva hateten, vizita diplomata hirak-ne'e nu'udar parte ida hodi kontribui ekonomia komunidade nian, tanba diplomata sira-ne'e maioria sosa produtu ne'ebé komunidade sira fa'an, liuliu artezanatu sira, aleinde ne'e mós atu promove illa Ataúro ba mundu liuhusi embaixadór sira. Sira mai, sira haree ita-nia illa, ita-nia tasi sira, ho nia korál sira iha laran tomak, mai mós haree ita-nia produtus lokais sira iha Ataúro. Ohin mós sira haree ita-nia tradisaun sira ne'ebé ita aprezenta ba sira. Tradisaun simples ida ita kaer liman dansa hamutuk, ne'e katak atu promove katak ita Timor maski ki'ik, ita hatene simu ema, ita hadomi ema, ita kontente simu ema, ho unidade, ho kaer liman tebe hamutuk iha momentu ne'ebé ke saudades, momentu ne'ebé ke saudavel, momentu ne'ebé kontente. Ne'e ita ezemplu ida ita hatudu mós katak ita Timor hadomi dame, hadomi pás. Di'ak, saida mak ita garante husi vizita embaixadór sira mai iha Ataúro ne'e? Vizita ida-ne'e mai hanesan ohin ha'u dehan ona, sira embaixadores, entaun sira automatikamente sira mai vizita, sira sei sai mós ema ne'ebé sei promove Timor, liuliu illa ida-ne'e, ba iha fatin hotu-hotu iha sira-nia rain para ita bele atrai turista sira iha futuru mai iha ita-nia rain. Embaixadór Portugal no Kuba hateten, illa Ataúro iha rikeza biodiversidade iha tasi ne'ebé di'ak liu iha mundu, nune'e husu ba Ataúro oan atu tau matan no kuidadu, nune'e labele hetan estragus. Ataúro tem, como o presidente Ramos Horta disse isso ontem na recepção que ofereceu ao corpo diplomático, tem a melhor, mais rica e mais diversa biodiversidade do mundo. Aqui mesmo atrás de nós, eu hoje não fiz, mas da última vez que vim aqui em outubro, eu estive aqui a fazer snorkeling, que é uma coisa absolutamente maravilhosa, de uma beleza absolutamente incrível. Portanto, se eu tivesse que dar uma mensagem, como me perguntou, para aqui, para a população de Ataúro e para as autoridades municipais de Ataúro, o que eu diria é, por favor, façam tudo para preservar a biodiversidade, preservar a natureza, não estragar, não poluir, não destruir, porque a riqueza única, única no mundo, dizem os biólogos que é a maior e mais rica biodiversidade do mundo, tem um potencial de atração turística que é inigualável. Portanto, se tivesse que escolher uma mensagem, a minha mensagem era essa: preservação das riquezas e do ecossistema marinho. En Timor-Leste y he tenido el placer de visitar por segunda vez la isla de Ataúro, ver desde el momento, desde el 2023 hasta el 2026, cómo han desarrollado y siguen preocupados por el bienestar de esta población y la preservación de la naturaleza. Es digno, es importante admirar cómo tuvimos un recibimiento maravilloso de los nacionales aquí, con una danza muy típica de Ataúro, diferente a las otras regiones donde hemos estado, y también nosotros tenemos colaboración médica aquí. Iha fatin hanesan, embaixadór Fransa no Angola sente kontente tanba bele vizita ona illa Ataúro, tanba illa ida ne'ebé iha rikeza ne'ebé barak no iha potensialidade, nune'e sei promove ba nia nasaun hodi atrai turista sira no investidór sira. And today we were invited also to go to Ataúro Island, to discover the island, and we were very happy to see the beauty and the potential of Ataúro Island. I understand that Timorese authorities are working also on tourism potential, of course, and the island has natural beauties, obviously. So this is something on which the authorities can work, definitely. We see also that there have been some work on the infrastructures, on roads, for instance, in the islands, which is, of course, very important. And we see that there is a potential. Yes, we can promote. We're working on some projects. It's a bit preliminary to talk about all the project, but this is something on which we're working with the Timorese authority to make sure that Timor-Leste as a destination is well known in France and in Europe. Realmente, para mim, visitar Ataúro é a primeira vez. Achei uma ilha boa, bonita, aconchegante, uma ilha acolhedora, em especial com o ato de recepção que tivemos na nossa chegada. Isso demonstra realmente a irmandade e o carinho e a forma de bem receber os visitantes. Portanto, estou feliz e acredito que existem muitas potencialidades aqui a nível do turismo. Prezidente Autoridade Administrativa Ataúro, Mateus Belo, agradese ba embaixadór sira ne'ebé vizita ona Ataúro, no espera katak ho vizita diplomata sira-ne'e bele atrai liután turista atu vizita barak liután. Primeiru, priviléjiu boot ho vizita ida-ne'e, signifikante tebes ba Ataúro. Tanba Ataúro sai hanesan fatin destinatóriu turístiku. Ne'ebé la'ós de'it tanba bainaka ne'e mai, ne'ebé kuaze fim do mês ou fim do semana, vizita bainaka estranjeiru sira, turista sira barak tebes. Maibé ho vizita ida-ne'e, liuliu ba ita-nia membru korpu diplomátiku sira mai husi rai-li'ur, ne'e ida-ne'e importante loos para bele promove atividade turizmu iha Ataúro ba mundu seluk, nasaun seluk. Illa Ataúro fatin turizmu no riku ho ekosistema ne'ebé di'ak liu iha mundu, nune'e governu tau prioridade hodi foka ba dezenvolvimentu sustentável, liuliu turizmu ekolójiku, protesaun ambientál, no kria estatutu espesiál nu'udar rejiaun autónoma. Ataúro promove ho vizaun LINDDUS ne'ebé ho nia signifikativu limpu, inovativu, naturál, dezenvolvidu, organizadu no saudavel, ho fokus ba polítika zero plástiku, protesaun kosta no dezenvolvimentu infraestrutura báziku. Agostinho da Costa, GMN.